Lŏm bơni abih bang met wa khŏm dŭn ƀuôn sang, mơnit anai kơmơi dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tlĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip mơi ƀuh ră anai mơi dŏ anih ataih ƀu kơbơi. Lu mơnuih tui duah tui tơña kơ tơlơi lŏn ala. Laih dơ̆ng mơnuih ƀuôn sang Dega đa đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai, đa lĕ pô anai, đa lĕ pô adih. Anŭn kơmơi hmâo mơnit mông anai, mơi tơlơi čun biă dŏ ayŏng adơi kơmơi, brơi rĭm čô kơ ană ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta djăp anih, djăp tring. Brơi ta thâo krăn kơ ta đuaĭ čar arăng. Brơi ta thâo krăn kơ ta yua hơget ta đuaĭ. Hiư̆m pă lui sang anŏ lui plơi pla. Anŭn mông anai kơmơi hmâo bưp kơ kiăng tơña ayŏng tha biă, kơ tơlơi yơh tlĕ biă. Anŭn anai, kơ anai tui ih ƀuh ră anai kơ ană ƀuôn sang ta sui thun laih. Đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ pơ čar rơngiao, ih đĭ pơtăp ñu đa čar Mi, đa čar Arab, anŭn đa gah New Zealand, đa Canada. Yua hơget bruă ih ƀu thâo hluh đa kơ bruă lŏn čar anai lĕ, đa luar hĭ. Đa ƀu kiăng ngă đa, đa lĕ tơkơn čih lĕ Việt Nam dơ̆ng. Yua mơ̆ng pă ñu hmâo kơ biă kơ tơlơi anai, mơ̆ng ñu tui ih ƀuh. Ih tơlơi čun ană ƀuôn sang. Snei tui lui kâo, hlăm ai tiê tơlơi mĭn kâo. Snăn, ñu dŏ tơlơi dăp ngư Tây Nguyên dih ñu pia anŭn hrơi 2 mlan 2 thun 2001 ñu tham gia tơlơi ur driâo. Kơ ayŏng adơi ñu nao tham gia đôč ñu pia ƀu thâo ôh. Kơ tơlơi nao ur driâo mục đích tơlơi ur driâo si ñu. Laih anŭn msĕ si ñu ur driâo wĭt tơm msĕ si arăng mă krư̆ ñu yơh. Luật kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu lĕ, ñu lui ñu lĕ, tơlơi ñu mơ̆n, ñu pia anŭn chống nhà nước, lĕ mơ̆n ñu pia lật đổ chính quyền nhân dân, ñu lu lu ta, ñu kĕp tội lĕ ñu ba nao krư̆ Thanh Hóa, pơ Nam Hà, đa Gia Trung, đa anŭn, đa Tuy Hòa. Lĕ mơ̆ng krư̆ lĕ tăm sĭt ngă, đa 7 thun 8 thun ñu mă mơ̆n čơ si ñu mơ̆ hră krư̆ lĕ tăm sĭt ngă. Ñu đuaĭ hrơi Campuchia anai đa. Đa mơ̆ng ur driâo anai ñu huĭ arăng mă ñu đuaĭ hrơi Campuchia anai. Lĕ anai đa anŭn, anai hĭn đuaĭ Thái Lan anai, lĕ ñu mơ̆ hră ar kơ čĕ lĕ anŭn sĭt nao čar Mi dih yơh. Sĭt nao čar Mi dih ñu lĕ ñu sĭt sĭt ñu pia anŭn thoát khỏi lĕ. Tơlơi tơjuă. Tơlơi dăp ngư Tây Nguyên hŏng mbĭt hŏng Yuan dih. Sĭt ñu nao dih ñu tập trung về kinh tế ñu mơ̆ thâo ôh tơlơi arăng tơjuă ngă sat ƀuôn sang lŏ. Ñu mơ̆ thâo ôh, tơlơi ñu pia anŭn, ƀuôn sang anŭn arăng tơjuă ngă ƀuôn sang. Lĕ arăng tơjuă ñu anŭn ƀuôn tơ čar Mi dih arăng mơ̆ arăng răm gang ñu mơ̆. Arăng ru lač ñu mơ̆. Đu khă ñu dŏng ñu mơ̆ ñu mơ̆ tlaih nao pơ dih. Snăn anai đa ñu pia ñu kâo anai kơ tlaih lĕ, tơlơi dăp ngư ti Tây Nguyên dih. Kâo hrơi truh Thái Lan anai yơh kâo kơ djŏ mă. Ñu pia nhung thêm ñu pia anŭn kơ tơlơi arăng mơ̆ djŏ arăng ngă sat kơ djuai ania drơi pơ dih arăng tơjuă ngă sat tơlơi đaŏ lŭm anŭn ta anŭn. Yơh kâo kơ dŏng bloh anŭn kâo mă ảnh hưởng kâo. Mrô sa anŭn huĭ arăng rơmă Thái Lan. Mrô dua anŭn kâo mơ̆ huĭ mơ̆ nao čar Mi, mrô tlâo anŭn kâo mơ̆ wĭt čuă sưn mơ̆n lăng tơ Việt Nam dih. Huĭ snăn mất quyền lợi. Snăn kâo mĭn ñu tơlơi ñu mĭn snăn anŭn, yơh pô mĭn snăn anŭn, jing ñu mơ̆ ñu, tơdah arăng mĭn ñu snăn anŭn, ñu mơ̆ truh ôh nao čar Mi. Ñu mơ̆ truh ôh hrơi čar Thái, ñu truh ôh nao čar Prang, lĕ Canada, Phần Lan anai dih. Snăn mơnuih drơi anŭn, ñu anŭn msĕ si ñu pia anŭn, tơdah ñu mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Mơdah ñu ngă mưn kơ pô mkăn ñu dưi, ñu săn čăm lem tăm yơh. Ñu čang mă bruă kơ Dega drơi ñu huĭ kơ krư̆, kơ đa, huĭ kơ djai. Huĭ tơlơi kơnăp ñai, huĭ tơlơi rin ƀun, snăn. Anŭn kơ pah pah ih dơ̆ng bơni ih lu, hmâo tơlơi čun tơ anŭn. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, tơ ñu jing mơ̆ng pran jua, ñu ƀu thâo krăn kơ lŏn čar ôh jing. Mơ̆, tơdah ñu mơ̆ lŏn čar anŭn, ñu brơi dih tơ ƀuh lĕ ñu blŭ đĭ, msĕ si drơi blŭ đĭ anai mơ̆. Msĕ si kâo ngă rup Yang Yêhô anŭn anai. Wač mă kơ mnal ngă snei đôč. Lu pô krư̆, tơmưn mơ̆ đôč, lu pô krư̆, krư̆ ñu krư̆ ñu pia hlăm klŭm băn. Klŭm băn yơh. Krư̆ klŭm băn đôč kơ ƀơ̆ng lĕ krư̆. Msĕ si đe drơi anŭn sai mŭt sai mơ̆ tŭt čăk. Anŭn lah. Sai ñu mŭt tăm sai ñu sai. Anŭn tăm lĕ anai dơ̆ng kơ anai ta ƀuh lĕ anŭn ta Yuan, ta pơhiăp Yuan yơh anŭn mă krư̆ đưm tơ thun 2001. Truh thun 2002, thun 2003, thun 2004 anŭn lĕ arăng mă krư̆ anŭn đa 7 thun, đa 10 thun anai. Dŏ pơ Thái anŭn lĕ, klĕ pô. Jing Yuan yơh anŭn bắt nhầm hơn bỏ sót jing. Jing pô anŭn ƀu thâo krăn đĭ čar ôh jing. Jing arăng phak đôč arăng kơnuk kơna krư̆ đôč đač jing. Mơ̆ Yuan laĭ ñu tham gia anŭn. Ñu tham gia tơ ƀuh arăng ur nao ur, ƀuh arăng driâo nao driâo snăn anŭn. Lĕ anŭn sa anŭn đôč. Sa lĕ anŭn, một lớp lĕ anŭn, một lớp tơ ƀuh arăng lĕ. Hrơi ƀơi Campuchia, đuaĭ hrơi Campuchia tơ ñu. Msĕ si ñu nao rơm ñu jing, msĕ si kâo anai bạn bè anŭn. Ih ƀuh ih nao kâo tui nao yơh snăn anŭn. Ih ƀuh mă tơ anŏ tăn tơ Campuchia arăng tlĕ kâo Campuchia chính thức kâo. Hơčô tơ čô ƀĕ phỏng vấn đŏk, tŭm anŭn nao ur nao yơh. Hơčô hiăp mơ̆. Snăn anai ƀu thâo ôh tơlơi kơnăp ñai. Tơlơi ruă. Arăng krư̆, arăng čăm ƀing tơ kơnua ñu ƀu thâo ôh kơ ñu. Yuan ƀu chưa nếm mùi vị nào hết. Snăn ñu nao tơ ñu, ñu ƀu thâo krăn ôh, ƀuôn sang tơjuă ngă sat anai. Ñu ƀu ngir tlôn ôh, msĕ si djă kơnung kai ngir ƀu ngir tlôn ôh anai. Msĕ si Y-Luk hlăm kơdrêč 9 êlan 62 ñu, hlơi pô djă kơnung kai ngir ƀu tlôn ƀu năng ƀu lăm tao. Si ñu ƀu ngir tlôn ôh, ñu ƀu quan tâm ôh ƀuôn sang dih. Ñu quan tâm đôla dih, ñu tiệp đôla dih. Lĕ ñu mơ̆ prăk kăk lĕ ñu ƀu quan tâm ôh. Djuai ania ƀôn sang arăng tơjuă ngă sat, hrơi 1 mlan 6, thŭn ngă krư̆, samơ̆ ană sa ih krĕč. Ƀôn Jă, sa ih Vô, sa ih Pom Lô, ih Pom Ƀôn Jă, sa ih Nai Blang, lu pom kăn. Lĕ wơ̆t kơ ayŏng adơi đấu tranh Thái Lan ñu mơ̆ dơ̆. Cuối cùng truh ƀơi Mi tơ mơnê hăk quang ñu. Gửi prăk yơh. Snăn nă. Ok, bơni ih lu lĕ anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip mơnuih ta, ta ƀuh anŭn nă ñu hmâo prăk, lĕ Việt Nam ngă sang, 2-3 tỷ anŭn yơh. Lĕ mơnê hăk quang ñu brơi yơh prăk. Lĕ ăt ñu klĕ ăt ñu djai mơ̆ kơ anŭn, Yuan ñu thâo krăn dêh. Djơ̆ lĕ. Anŭn dêh. Kơ yua dah đơ phung đuaĭ ti kơtlah ti tar ala dap ngơ, ñu pia kơnuk kơna cộng sản đuaĭ nao tar mơkăn, ñu pia phung roh lĕ. Kẻ thù lĕ. Chính số đen chứ dêh. Ñu plư đôč, ñu ayŏng ayŏng, anh anh em em, ñu plư đôč, ñu čang mơ̆ mă ih, ñu čang plư ih dưm drao ih, ñu mơ̆ dưm trực tiếp ôh, ñu brơi pom kăn, ayŏng adơi pom kăn ƀôn sang, mă dêh dêh. Tơdah sa či ñu, sa či ih kâo ayŏng adơi, tơdah arăng brơi kâo 100 triệu lăk kâo pah anai anŭn. Brơi mơ̆ ih, kâo brơi djai, djai mơ̆ lah. Nă, snăn lah. Yuan anŭn ayŏng adơi met wa, ană ƀôn sang ta ƀu thâo krăn ôh. Ta mĭn lĕ Yuan lĕ. Khăp kơ ta, ta lĕ, ta ñu yua đánh cây chạy đi, không bao giờ đánh cây chạy lại lĕ. Samơ̆ tơlơi pơhiăp kơ met wa. Pih pang prăk ka ih nao ăt ñu taih mơ̆, ih kơtŭn ñu taih, ñu mơ̆ djai sem đôč yơh. Anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp Yuan yơh. Yuan ñu plư anŭn čô wăl čim tơtui anai, ih mŭt, ñu klơi mă mơ̆n. Ih tơbiă ñu mă, ñu mŭt kơ mă tơbiă kơ lui ƀơi, čim tơtui anŭn, čim gơ̆ anŭn met wa. Ƀai jai kơ cộng sản anai. Anŭn mơi mơtă mơtăn dua ayŏng adơi, lu ayŏng adơi mơi ruă wê, thâo, ană ƀôn sang anăm lĕ đuh kơ Yuan. Thiệu hay Yuan, đang Thiệu, Yuan Thiệu đưm, Nguyễn Văn Thiệu đưm, lĕ mă kơ cộng sản anai. Đừng nghe những gì cộng sản nói, ñu lĕ ƀuh yơh. Hãy nhìn kỹ những gì cộng sản đã làm. Ñu ta ƀuh klă. Đang Yuan ñu pô anŭn. Pơ ta ƀai jai ta mơnuih djuai ania phara. Yua lĕ, snăn anai, kâo ƀuh snei, kâo ƀuh. Samơ̆ ta tơlơi čang brơi drơi hrăm. Snăn ih dŏ anai drơi ƀuh ti ala dap ngơ Tây Nguyên. Ñu mâo tơlơi blah ngă kơ. Ti Yuan, ñu pia anai, Yuan Hà Nội anai. Mâo. Ƀiădah tại sao ñu blơi pơpha kơtuang ñu prăp pơpha. Ñu thâo krăl ôh ñu lĕ. Drơi prăp lơi yang thâo krăl ăm gih kơ tih tơlơi blah ngă. Ñu rŭng. Snăn mơ̆. Ñu lĕ, ƀăng kê ñu blŭ yơh ayŏng adơi adơi, ñu mă hlăm tơlơi mĭn ñu, mục đích ñu, ñu čang pơrai pơdjai. Ñu huĭ sơngă huĭ mâo roh gah, ih wĭt ñu pia ñu ngă ñu điệp viên anai dih, cung cấp thông tin, mă thông tin, ñu pia gián điệp. Tư tưởng ñu mĭn snăn. Ƀu lă ñu ƀăng kê ñu blŭ yơh ayŏng adơi, mơ̆ tư tưởng ñu mơ̆ thê. Snăn tơlơi Yuan lah tip lah. Tơlơi anai met wa khua mơdŭn ƀôn sang, kơ pih pang bruă anŭn ta thâo laih. Brơi tơm ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang Đêga ta lĕ, ta anăm dlăng ôh kơ mơnuih lu. Brơi ta dlăng wơ̆t mơnuih thâo tŭ mă bruă anai. Anŭn pơ Mi dih kar kaĭ mơ̆ lu mơnuih kâo khăp lŏn čar, kâo thâo đaŏ Ơi Adai, kâo ih thâo krŭ, ƀing ih anăm hmư̆ kơ ñu pơhiăp ôh. Ih dlăng wơ̆t kơ bruă ñu ngă. Anŭn dlăng bruă kơ ñu ngă ră anai ƀu tŭm tơpul, pă anai pơdih ƀu tŭm tơpul lĕ. Tơpul lĕ đa tơpul anai, đa tơpul dih. Samơ̆ ta ƀuh mơ̆ng taih anai ră anai kơnơ̆ng pă tơpul đôč yơh. Tơpul, ƀing ih duen ƀu dăp, wia pli. Sa anŭn ñu điểm nóng anŭn. Tơlơi anŭn hmâo mrô ană ƀôn sang. Tơpul, Ralen Ngol, wa Mơčăm. Nao hăng tơlơi đaŏ. Pal tlâo dơ̆ng lĕ, pal tlâo, ƀai tơpul lĕ, tơpul ơi wa Mơtuôt, ƀu yơh. Tlâo anai ta ƀuh. Pơ tơpul hmâo, tơpul pơkŏn, tơpul pơkŏn anai mă bruă pơkŏn hmâo. Ƀu djơ̆ ta ñi kiăng tơlơi đaŏ, lŏ dŏ ta ƀuh. Huĭ mơi ruă ruê, ƀu djơ̆ ih răm dlăng yơh. Hơnai lĕ ta ƀuh yơh, tui corona lĕ hmâo tơlơi rŭng hăng tơlơi Campuchia, hmâo lu ta, đa hmâo lĕ ta mơ̆ng kor arăng blah kor ta ƀuh, ƀing ta hmâo tơlơi tui ta klĕ pơ kor yơh. Hiư̆m pă tơlơi mĭn tơlơi. Thái blah kor mă ta, ta Thái tui lĕ ta klĕ pơ kor hiư̆m pă ƀuh. Sĭt ta yơh. Anai hĭn tơdah anŭn Thái anŭn blah kor anŭn tui Thái anŭn Thái mă lŏn ñu lĕ. Mâo tui ta mâo tui ôh. Tơdah anŭn mơ̆ng anai tơlơi msĕ si čang blah, ngă dua nah čar anŭn. Tơdah ƀôn sang ur triu čang lăt đôč, ñu pia anŭn Hun Sen ñu pia lăt đôč. Lĕ Hun Sen ñu Sam Sari ñu dŏ, Sam Rainsy. Sam Rainsy ñu dŏ ƀơi anŭn mă bruă. Ƀing ta mă lŏn ta. Kŏn anai, anai kơ anai Thái Lan blah anai, anai dưi blah Thái Lan anai, tơlơi mă mơ̆ mơ̆, tơlơi anŭn, tơlơi anŭn mĭn, mĭn taih đeh. Yua anŭn anai ayŏng adơi met wa, mơi mơtă mơtăn ta pih pang bruă ta hmâo mơta. Ta hmâo mơta, lĕ ta hmâo tơlơi pơmĭn. Ta ƀuh, ta thâo, ƀơi anai djik, ƀơi anai tlĕ ta thâo. Ƀơi čroh, ƀơi anŭn lŏn đaŏ, ƀơi lŏn hiam ta thâo. Hiư̆m pă kâo mĭn tơlơi pơhiăp tơ ñu lĕ ƀu biă klĕ pơ kor lah. Biă klĕ pơ kor lah. Anŭn kâo ƀu thâo anŭn lĕ tơ̆ng ta. Snăn anai tơlơi ñu blŭ anŭn, ñu blŭ đôč. Ƀiădah anŭn mơkăl mơkăl ôh. Msĕ si tơlơi krŭ anai. Ih ƀuh yơh. Arăng lĕ anŭn dê đĭ ngă YouTube anŭn yua kơ prăk. Tơlơi anŭn kâo mĭn čang djŏ mă biă. Ƀiădah anŭn chỉ 50 thôi. Còn 50. Ta kiăng prăk ƀu djơ̆ ƀu kiăng ôh. Ƀiădah anŭn Hăng dêh anŭn tại sao lĕ ayŏng adơi anai gir anai mă bruă ƀơ̆ng đĕ anŭn, tại sao ƀu dŏ anai dŏ prăk lĕ? Anŭn kơ mơ̆n jĕ. Ih mĭn lah, tại sao? Anai, yua anai ƀuh, tơdah ƀuh anŭn, yua ih lui ôh prăk. Tal sa anŭn, 50, kơ 50 anŭn. Ih ƀuh lĕ hĭn dŭm čô dŏ pơ Thái. Dŭm tuh čô dŏ pơ Thái. Ƀuh. Ƀiă lĕ ih dŭm čô đĭ blŭ kơ hăng tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat Dega la tơgŭ dêh. Mơi blŭ djŏ, mơi dah mơi djŏ ôh. Ƀiădah mơi dưi blŭ đĭ. Mơi dưi ngă. Ƀiădah mơi dưi ngă, Aê Diê dŏ mbĭt hăng mơi. Tơdah mơ̆ Aê Diê ôh, mơi jih jang bruă mơi dưi ngă ôh. Thất bại kơ. Sa pi dua, mơi dưi ngă anai, kơ yua dah mơi anŭn sa čô ñu pia nạn nhân. Bằng chứng sống kơ cộng sản tơjuă. Pơ mơni lu nạn nhân tại sao ñu ƀu đĭ đĭ ôh. Ih ƀuh mơ̆. Snăn kơ arăng thâo krăn ñu pia anŭn ƀuh kŏ, ƀu ƀuh kŏ. Đăm mă blŭ, tui si lăm Yakơ ti 2 lăm 14 ñu. Tui si tơlơi blŭ, ñu lĕ mơ̆ djŏ ôh plư ti ih, pô ñu lĕ lăm Yakơ ñu lĕ 1 lăm 22 anŭn. Pơ ti 2 lăm 14 ñu lĕ brơi ih ngă tui si tơlơi blŭ, mơ̆ djŏ plư ti ôh. Mơ̆ dah anŭn, ayŏng amai adơi tơdah sa tơlơi mơ̆ kơ đaŏ, ƀiădah mơ̆ mơ̆ bruă dah, kơ đaŏ ñu amăng. Snăn yơh, ƀiădah anai blŭ anai. Yua tơlơi mơi blŭ ƀu djŏ djŏ ôh, jing ayŏng adơi bình luận, bình luận mơ̆n anŭn. Lĕ kơ ih. Yăm nơ̆ng ta thông tin mơi dih, ih mơ̆ mơi brơi kơ mơi, mơi dưi đung đĭ. Ih ngao kơ mơi pô mơ̆ dưi ôh, mơi yăm khăng đĭ. Ih ngao kơ ih Thanh Ban, ih ngao tơ mơi ih Luk ih Kuñ, ih ngao kơ ih Kuñ, ngao kơ ih Pher, ngao kơ ih Siu Wiu, ngao kơ Ma Sơn, ngao Sơn Non. Mơ̆ mơ̆ pô mkăn ôh. Mơ̆ mơ̆ pô mkăn, kơ yăm khăng đĭ ñu anŭn. Anŭn mơ̆ng anai tơ ayŏng adơi kơ mơi bơni abih bang met wa khul ƀôn sang, ih mơ̆ leh abih bang dah ih hmâo tơlơi pơhing mơ̆ng Việt Nam, ƀôdah wơ̆t pơ Mi dih, tơlơi hiư̆m pă tơlơi truh, ƀôdah tơlơi mơak, hăng tơlơi rŭng, tơlơi rŭng hă. Anŭn biă kơ mơi, mơi mơđung đĭ, yua dah mơi hmâo ră anai lĕ tơlơi pơhing thơ ta pô.